Hai, Mam. Hari ini aku bikin kue. Kali ini aku bikin kue tanpa telur. Ini benar-benar ekonomis ya, Mam, karena tanpa menggunakan telur sama sekali dan jadi sebuah kue yang menurut aku uh, cocok untuk ide jualan juga. Ini eggless cake. Ini enak banget. Ini lembut tapi padat. Nah, mau tahu gimana cara pembuatannya? Dan bahan-bahan apa saja yang dibutuhkan? Tonton videonya sampai habis, dan jangan lupa klik tombol subscribe. Nah, langkah yang pertama, di sini aku ada 150 gram gula pasir, kemudian 175 gram tepung terigu protein sedang, selanjutnya ada 50 gram coklat bubuk. Bahan selanjutnya, di sini aku ada setengah sendok teh baking powder setengah sendok teh garam, gunakan garam halus. Selanjutnya, aduk hingga tercampur rata. Gunakan spatula atau sendok juga bisa. Di sini tanpa mixer ya, Mam. Selanjutnya, 240 ml air panas, 1 sendok teh air jeruk lemon, boleh gunakan air jeruk nipis juga. Dan di sini ada 115 ml minyak sayur. Pasta vanila secukupnya aja boleh diganti dengan vanili bubuk. Kemudian aduk lagi hingga tercampur rata seluruhnya. Tetap gunakan spatula. Di sini tidak perlu menggunakan mixer karena ini e, cukup singkat ya, Mam. Nah, ini juga mudah diaduk teksturnya. Oke, selanjutnya tuangkan ke dalam loyang. Loyangnya hanya aku oles dengan margarin dan dialasi dengan baking paper. Nah, selanjutnya hentakkan loyang beberapa saat, panggang dengan suhu 180 derajat Celcius selama kurang lebih 35 menit. Nah, ini hasilnya, ini sudah dikeluarkan dari loyang. Selanjutnya akan aku potong di bagian tengahnya menjadi dua bagian seperti ini. Di sini aku gunakan eh, topping olesan menggunakan butter cream aja. Hias sesuai selera. Di sini aku beri taburan keju parut. Untuk bagian ini sesuaikan dengan selera juga. Nah di sini aku beri lagi ada lebihan butter cream. Di sini aku beri topping butter cream. Sesuai selera aja ya mam. Aku hias seperti ini aja. Nah ini hasilnya. Ini cantik banget. Ini juga enak ya mam. Lembut tapi padat dan ini cocok sebagai ide usaha, ide jualan ataupun bekal sekolah anak bisa juga untuk acara-acara arisan mam. Nah ini seperti ini, ini dalamnya seperti ini. Nah, selanjutnya akan aku cobain dulu. Ini enak banget mam, ini juga wangi enak. Uh, untuk pecinta coklat ini cocok banget ya mam. Oke mam, sekian video dari aku hari ini. Jangan lupa subscribe.